Pogledaj ovi bročani. Ma pogledaj, ostavili su mu joja. Ma ostavili su, oj suka sad neću trka po foru bogato, ostavili su mu nogi iznuti tamo. A to je normalno, iznuti se bome da napred doće gradu, to je normalno. Divotaja, ali ma pogledaj. Ma pa da će po foru tarka moja. A to da naploti do veće. Da im ostane dvodnara veća, a dobro je kapio njih, ne voja je. A mija moje, oni su noj slajio, mislim. Ja, neko me ogre. Biskup je zapravi, misu radi sebe, ne radi druge. Da. Čekaj, Ivane. Samo na hoću oba dvoju bina za ove prijatelje za obit. A jebem ti Miša, oja poludi, sad stavi on, sad počeo po dvoju bina. Daš vamo, čaj sad. Evo ga, i tamo nam istije sin. Na brojem. Evo materijola, sad lagano kad se grije. Moj bročani, ovo je dolje pomazanje. Evo zašto je Mio. Samo je jedan Mio. Iz jednog razloga. On lovi ribu dok ovdje peče janci. Znači, za sve. Nema minusa u lokalu. Majko, Mio, di ovo ima? Ovdje sičeš jastoga, a ta vamo vartiš. Evo ti na bokun broškega, neka vraga. Biće bro. Moropja, surf and turf, ovaj prvi posao. Šef, šta radite, šef? Evo pijani jastog malo. Giuri, che es eso? Salada. Salata di francesa. Slušaj, imaš to? Halo, i janjetine, i teletine, i jastok, i tomati, i kuki. Pogledaj ovo. This is a secret. The secret. Ovo je materijal. A, Vlado? Samo materijal. Samo materijal. Je dobar? Je materijal provim. Prvi materijal Ivane. Čestinku površaj. Aj spušta. Evo ti papir isto malo crca pobriši, petlani. Evo. A šta je ovo, Toni? A teleci. Ti mane, počeli smo i teleti. Ne mogu ga bako. Dobre. Kakav materijal, čisti materijal, gledaj, vidi. Materijal. Čisti materijal, Sad je Mio, sad si se. Neću srcu, u jednu vodu sam. Znači, gemišt Gemiš. i napreda. Natakni on te, sic jasok, drž gore, počeo poj dvije ribe za lešom. Glodni smo, muka me, temperatura se diže pomalo. Ču ti govori Ivane? Čudoj me roku, mora